Агәҭынчымра узцәырызгаша, узырхәыцша жәабжьӡами 14-тәи ашкол аҿы аԥсуа сектор сынтәа аартра ахьзалмыршахаз? Иақәҿыцтәӡами ари ахҭыс, иҟаҵатәӡами анаамҭоу ашьаҿақәа уаҵәы ҳахьымхәырц? Ажәлар рҿахәы зҳәо аԥсуа телехәаԥшразы ари уназыԥсыша темаӡамызт. Аԥсуа бызшәа аиқәырхара иашьҭоу, зыхдырра ыҟоу ауааԥсырагьы ҳаефир ашьҭахь акыр хьаас иҟарҵеит асектор ахьакыз. Аха ари аинформациа зегьы еиԥшны ирыдрымкылаӡеит, иаартны телехәаԥшрала алацәажәара аҭахымызт ҳәа зыԥхьаӡазгьы ԥыҭҩык ыҟоуп. Аҭаацәара ус рҳәеит, аколлективла ҳашшуеит шәредакциа ашҟа, избанзар ари атема ахьышьҭаҳхыз иргәамԥхаӡеит. Ҳара ҳефир ҳарҭәырц азыҳәаны уаҳа ус ҳамамшәа, абри ҳалацәажәазшәа. Уи аҟынӡагьы ҳнеит уажәшьҭа, азин ҳамаӡамзаап аԥсуа бызшәа апроблема аԥсуа телехәаԥшраҿы алацәажәара. Аԥсны инхо аурысцәа ирызҵом аԥсшәа ахаан. Аерманцәа, нас, иаҳа интерес рымоуп, аха урҭгьы издыруа даара имаҷуп. Аԥсуаа уи зынӡа мап ацәыркит рбызшәа. Ажәеинраала уҵеит ҳәа, аԥсшәа удыруеит ҳәа аанагома? Иржьода ажәеинраалақәа ҵаны аԥсшәа рҵеит ҳәа? Ахәыҷы зегь раԥхьаӡа иргыланы дурцәажәароуп иахьынӡауа. Ус акәӡами? Ҳара ҳала аԥсуа бызшәа апроблема ҳҳәынҭқарраҿы ӡбашьа амаӡам. Иҳалҳаршо, иҳалымшогьы ҳалҳаршар ҳаҿуп ҳара аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ҳара ҳхала ари ҳзышьҭыхӡом. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа аԥсуа бызшәа аҿиарагьы ахьысҳарагьы еснагь изныруа коллективуп. Абызшәеи амилаҭтә телехәаԥшреи еиларсуп. Ажурналистцәа ауааԥсыра ргәы иҵхо атемақәа есыҽны ишьҭырхуеит. Убри аан, аматериал аизгараҿгьы ирԥылоит абызшәазы апроблемақәа жәпакы. Аԥсуа телехәаԥшра иатәу аинтернет даҟьақәа рахь анҵамҭа анҭаргала, урысшәала иҟаз анҵамҭа еиҳа иахәаԥшыз рацәан. Ауаа ргәаанагарақәагьы уаҟа ирыҩуан, апроблема иалацәажәон урыс бызшәала. Убра иаҳбарҭахеит ахәаԥшцәа раӷьырак рхәыцшьа, апроблема шыҟоу зымбо, уи алацәажәара абаҭахыз ҳәа зыԥхьаӡо аҭаацәагьы ҟалеит. Аурыс школқәа рҿы аԥышәарақәа ус ирмариан акәымкәа, ишахәҭаҵәҟьоу еиԥш, аҩаӡара бзианы иҟаланы убыс иҟалар аԥышәарақәа, са сгәаанагарала, аурыс школ аҟынтәи рхәыҷқәа еибарыҩны аԥсуа школ ахьы инаргоит ҳәа сгәы иаанагоит, уи акы, насгьы аԥсуа школқәа ирыцхраатәуп. Ашшуеит ҳәа ибзасызгьы ашшыр сҭахуп. Иаҳагьы идыртутур сҭахуп, измаҳацгьы ираҳар сҭахуп, иалҵаат аҭыӡшәа, нас ҳахьнанаго ҳбап, иарԥхашьогьы ҳбап. Сара ишеилыскаауала, хдыррала аус ҳзыӡбаӡом аԥсуа школқәа ракәымкәа, аурыс школқәа рҿы иалагалазар есышықәсатәи аԥышәара аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы, убри аҭаацәа аҩсҭаа еиԥш иацәшәоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳмилаҭ еиуоу рзыӡырҩыр, аҷҷаҳәа аԥсышәала еицәажәо шамахамзар иуаҳауам, ахатәы бызшәа ззымдыруа дыҟоуп, уи итәы еилкаауп, аха иҟоуп издыруа, ихдырра иахҟьаны изымҳәо, уимоу, зхәыҷгьы измырҵо. Иааидкылан асахьа уахәаԥшуазар, аԥсуа бызшәа ахархәара уиаҟара изҭахым рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Ари апроблема ӡбашьас иамоу азы ргәаанагара рҳәеит аҵара-ааӡаратә процесс знапы алаку аусбарҭа. Аҭаацәагьы ргәы иалымсааит, ҳара иаҳҳәоит еснагь, рыцхыраара ҳҭахуп. Аԥсуа школ, 14-тәи ашкол аҿы анакәша-мыкәша инхо рыхәыҷқәа наргеит 10-тәи ашкол ахь. 10-тәи ашкол аҿы рхыԥхьаӡара иацлазар, ҳара ҳгьежьыроуп ҳашкол ахь, ҳахьынхо, акәша-мыкәша ашкол ыҟазар, арҵаҩцәа ыҟазар, ашәҟәқәа ҳамазар, адырра рымазар, ушкол ааныжьны даҽа раионк ахь ацара убри ииашам ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭаацәа рыхь, нас, ари ргәы иалсыргьы, иаҳҳәарц иаҳҭаху, хәыҷык ҳацәаашьо ҳалагеит ҳбызшәа, ҳацәаашьоит, ари аурыс сектор аҿы дызгар иаҳа ирмарианы илҵоит ахатәы бызшәа ҳәа ус ирыԥхьаӡоит, аха уигьы иашаӡам. Аурыс секторқәа рҿы, аурыс школқәа рҿы 70% иҭоу ҳхәыҷқәа роуп. Абызшәа дҳарҵаратәы ҳаҟоуп, уа ашколқәа рҿы идырҵаӡом ҳәа ҳҳәаӡом, аха иҵегь ирҵаулан актәи акласс инаркны ҳхатәы бызшәа иара аклассикоума, алитература ишахәҭоу еиԥш идҳарҵаразын ҳхәыҷқәа аԥсуа сектор ахь иҳашьҭыроуп. Убри азыҳәан аԥсуа сектор сынтәа икит, аха ҳаԥхьа актәи акласс ҳмыртыр ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар шаҟа еиҵаҳхуеи абарҭ ашкол дуқәа, шаҟа иҳалшари, ҩ-сменак, х-сменак арҵаҩы аус иуа акәымкәа, сынтәа амала излаҳбо ала, аҳабла ҿыц аҿын ахәбатәи ашкол, ҵыԥх ҳара иҳаман ԥшь-класск, сынтәа хә-класск, уа рхыԥхьаӡара еиҳа иацлеит. 90-ҩык инареиҳаны аԥсуа сектор ахәыҷқәа аԥсуа школ ахь инеит, иҵегьы аҽазыҟаҵаратә классгьы ааҳартит, 26-ҩык ахәыҷқәа ҭоуп. Ахәыҷқәа аҭаацәа рҿы, насгьы ашкол аҿы ианаамҭоу рхатәы бызшәала имхәыцлар, изеиԥшрахозеи еиҵагылоу аԥсуа интеллигенциа? Иҟалома ажәа сахьаркла иҩу аҩымҭақәа, еихазҳалода ҳлитературатә ҭынха? Ҳхатәы бызшәа аҳәараҿы ԥынгыла ҳамамзар, аԥынгыла змоу ҳахдырра акәхеит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.